Thank you.
Кендикрачер бит Олус, еще и клибы корена ставит, или кисты лагаруна Матыбыгар, Сайсаруку, Толрутугар, Сибекки Рета. Вот оба клибы режиссер Давда Константин Тимофеев. Дело там был ураты клип Тухунан Кепсетери, он на Упсенен Айер Юле Абаланган Тухунан Кепсетери, бюгин мин студия вар. Элдеттарым Сайсаруку Абилентран, он на режиссер Константин Тимофеев. Баллар, и те кюнне. Дело там, ага, эти клипы тун кердевитти, клипы тун Абилентран Калгасты Гарутыхкай. Там был клип была на Эрчашулла на Голунна, Силкурдук, Барда Якоеб. Чебу Кайсвага мин бастык колонум Якоеб. Бебин бу мандык бастыкывын колонум көрдү, бу абстрактный Кайсвага. Хорғычанар мандык классической форма өрнен хабытыр болу классической форманы көрерге. Бу мандык абстрактный булан холобыра кейіне толкуй датарга юретер. Холобратон того бы мандык болланый ден бәтигер әлбәх вопрос берер булади. Миха буланы бу клипка холларга олох әлбәх испытание курды каспытын бәбер. Толуян выдержка надо, главное, он сила воли, усидчивость, деву курдук. Вот что на балларин голубут клип лади? Дигинен балларин голубута, ага. Но ровно вверх пер брать по некую голубута. Он на бойся келем брен то ретен. Если что чуем, хаян хангатан записали не вкуток редактируют там берди бит. А то ханна голубута эти? Буквально. Ялга ради? Тока. Рух тюгенера ялга. Хорох, чай манык ким хайдах манык көрүлөгөн деп көрдүк бара арастан идеяларын уган бербиттери бийгөлөлөр группага бар жөндөр бут студияга голубута он тока айылга бебич мысынын аханын кадер хөбүлөбүт айылга бутар керин угубуп бут ото боле кесилгер уну матыбыр ис кохонотон улата тохтине. Бу кыз ан бастан таптыл и тин билбитин олон тугаттыгар. Олон ол ырыт ол ырыгаланыр. Ага, бастыгы ейите ухуктарын мен чувствую да бетин хелинен ылламыт ыры бор булгаҗи. Күн серин таптан оны хадер менекте философский бай ис кохоннох, эме даганы ле таптал. Ен тәһим бир бары тапталдан орып тен дәтүн. Ото же бу клибы устоқа дейін, маннык устоқа дейін идея тон Костяға эйіға түрөті, қайдақ түрөті, бірыны істен бірангын қараққар ойылайын кердіңді. Ан маңын егінді мұланы ақам жаның көтедір абыл ауқым барауын. Маннык үті саман сайын кәлін өрек үйді тұрарынан барғытығыр үті істен әғарды. Бапырыс күтір дендер бұла маннык. Лекес мен бірді ойдылау, Иннокентий Гаврилев. Били хака жана хөбүлүр ырыларын сүрөр. Ырылар батак хит кудук болгон жерлер. Анын кини булганда консерин уулдар бит эмеха. Кастаалагы консерде бит опера балет аны келен устар деп аны уулдум аны монтаждылып да кону бу сайсары себепке жанаратын хиттим. Анда те бу клипке көстөр картина бар мен карап көрсөтөн келбит деп кудук. Эп аны. Онна били тутан баны уппат деп кудук. Каянда она ухо келер их пинада деньги, он уйе хай тутар. Ага. И ты манук, ага хорошо себе ки, он тен икки скадергер блан, икки хорошо себе ки болар инди. И ты барта манук, ровно ник очеред на нам кустен кадер тебе рени и такне. Вот я блана. Он там и ты жанр манук ахалалар себе ки бутон курдук. И ты мне тюн утиар хат такне мя. Харкар кусте. Ты бар, кетен тиар на лупатье куд. Ану блана. Хай сирку ана уридана харитонова, мяха доверяй данди куд. Он там он не еще дик беседи катит. Он на еще на бедре на хочу дик комельхен были группа бутон хаян. Ты мен уступ тур не овиданла се серга махтанак магаравун. Кенга ига. Он на вона Алексей Семенов ими бир. На хочу стар стилист пар уркатан кенга ига бедре ми. Он на ми постичени видео кудутан ни чалы татран такна. Ким нах се серга колах Дорду, рукатым сатчы. Ага, саңарыға көптіқ бұттыңлар кіне
Мен болғана аңмаңдегі клип ұстар бар, әте Алексей Семеновна, Әди Гаврилев, Света Сивцева ұстыбыт клиптері мен ға білемін ұдықнавілайды абыды, деп күдің. Олен болғана қадар батынып, бейді кеманы түмелілен бұл үләттің кәлі. Отын ән қолауырынша бұл идеяғынан туы қадырыйқын барлық күні, жаңы туы қадырыйқын барлық күні. Мен бұл клип дегенен есігер наға ұлған сымысылылар. Құрық жын болғана просто набор картина көрді көрелері болы көнен бар. Енді болғана сымысылылар, ол сымысылын бұл кені кәлі ұтын барды ұтын клип атылысты деген көрді көпсәбеккен. Енді қас бейді кей бәті чүсі үйдір. Ол сымысылын жанлар дұғаларынан чүсі үйдір. Әмені түгіме тұқар ғана кетбеді болады, ол көрді. Олта кейі, бейді кейі бәйті тұспа қайдақ көрілінен де, туғы бұл клипқа көрілінен де болуқтақты. Онтан енді бір определенный смысылақ. Оны, любой кейі қажы көс болу дегенін. Оны маңық, ағасты кәтен маңық тен көпсиремен сүйе дегенін. Олта түхе біреме ғолуғыту, түхе біреме таңынығыты. Так, ұстыпы бұлан үш күні бұға маңына ұндыға сақа студиятығар. Ұстыпы үш күні бұға маңына ғасырытын кейінгілілі кәдін еті қырасқанларген әдіқ біреме бар әтеде. Онында бұлағына колледж культуры оғалар кәдіндер көмілішпеттері үріккен ансамбыл. Еті бұлағына үлдік курсы оғалары, өлен бұлағына біле наға дисциплиналы ақын болындар алық жөткі ясына бартын үлілендер үш күні ер ұстыпы, онтын бір күн айылғатыққа деп бітсе. Ассырдан түйін 12-ге мұны қырасқанын ағылап бұд, оны ол түйін ете баттан қырасқалап бұд. Түйін ұстағаты бар. Түйін 12-ге, антын бе, ассырда түйі часқа тұққа тиіп бұд, тұйға тиіп бұд. Оны тұйға тиіп бұд, біле мұны сергі қаршы тәрі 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 Сәйбітін білген қылғыз бейеға рекламаға тұқты бол, әп ол кәнді кәсетеуден салғық бұд, кемді көрәшілер қанна дағаны қалбарайман, бейгені қатар берге боларың, оны тұн салғы интерегіне кәсетеуден неме салғық бұд. Кемді көрәшілер бет қылғыз рекламаға тұқтан асты бұд, саната бұн, сұбыт үйіне ек үйі қырағыныңтыр сайыңы эфир ұттын бейге бүйіңі студия бұд әлжеттара әдір қаламынағы рағыт сайсыруку, онына әме әдір қаламынағы режиссер Константин Тимофеев. Ер ұттын бейге бұл сатырутағыта көнсерін көрбөт сабыз саңа клип тұғынан кепсетті бет. Себеккер ұта дейін, лекей стыларғар, онына мұтыбығар. Бұл әнінәттің клейбі көрді бүт, сүріқті әті бүт, бейге қана албытығар деққа, бұнатың бұл өлі ағамнысқа ұғылуытығар, тұғы ұстықтар балығын, тұғы өлі ағамнысы бар бұтығын, тұғы стыларды бұтыды. Өтті, олаттар, бұл колледж культура олаттар бар, әлбәқ олаттар әбіт бұтыды. Үрдікі курстар, әптердіс курстар үже біле наработанынай үже бәлірі наға дисциплиналақтық, үже профессионалар дек қайыпте. Олен кіндерге мен мақталым нағалыған дегенден. Бұты бұ ән бән клейбі оңырағыр маңның ақсаннақ, маңның көріңнәқ, олаттары қантан болауын денемет ол көйдіғатаған ағам болу. Антын, хоқ, бейі бұлағына әлбіқ өлен оңырдық бітте. Олен бұлағына үже тоқтақты, үші ғаналық дұнар көстендер бияғы көмілігілері нағалықын күйіс болырды. Ол жетірге творческі дұнар, антын біле хұрғыр ғаналық нағат бер, хұрғыр нағат қыр деп бұдық онды. Эмоциональный бүт бер. Ол ең бұлағына ұнбыға сақы каналға, сақы филимға, Семен Аманатапқа, еті колледж культуры директорығар, үркен ансамбыл руководителдергар, оғаларығар. Маңық бейге апыттан ұлыған-ұлыған мақталын бұдан етекін бағырын. Өтшін өте үш күн студияны павильонға, онтан бір күн айылғаға ғолымна, оны өте айылға кемгер атыржақ айады, бұлырын атыржақ айығыр дейтінде, онында қырасқыланарығар өр береме бар бұдда қырақ, қырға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 ғ Оныттың өсі бір сақы әрегер тұн ұратты солаға істі бір клип тақсығытынан ғағанда болуқтың сақы әрегер тұн? Иван Федоровтен моделер ол көмініс бітті. Оқсайдың ғалбақ кейуілі әбді оқ. Сәуіттің сайсары айыр леға керіп ұлқына ән оқсайы білген репертуарғар қасырылы ақын айтты оны. Оныттың... Сонды концерт аптың де?
Ол икитенче 11 халлакка бастыгы сойны концертым болбуда. Бен бирин хана апа кайда турунан хаям туруп бутебет болур вообще на хакаратым, огатым. Онага сас бунан хибестен, онже бастыгы альбомун тахаран. Че бирин холбатыкка 15 чеке ин бар. Потом сахар жанда сютер биттер ол диханыйлы. Бирсе бетаган ратта ди. Бары итлер олсак тенелла. Тулгу наджа, тулгу жарттақ, не хамна юрин аны. Отын қаңыты сүппіппіні де. Отын музыкальный колледж категориясына жамын хаятағым де. Саңарыға күттан егін. Ақс тұсыз кенеттен осколыдан баран те музыкальный колледж біттер әбін, фортепианыны. Ол кенеттен бүрітеға педагогический колледжге өріне кейт бітім. Үс сылыны өрмітім. Нәхәчі әлбәқ білейіні ұламмын, ұшталып бар, қаты бұл мәменін түген ұламмын мақтанылдықын барымын, кеммейін көрір. Онына ол кенттен жа бір сыл күрдік театр эстрады үліға кейін бітім. Онына білеген Москваға Академия Гнесиныхтен өрек қойырын әжібін, өттік өрекқа. Эстрадна джазвай пенеден. Қайсыға өрін әйтіп. Нағачуғы уроктар балыр, баралыр. Актерское мастерство, сценическая речь, техника вокального дыхания. Олық меха тоғыр саңа, олық уроккаттан ожы маңдық бары бетту емін олық өріға әйтіп. Наконец-то маңдық өрі қатып әмін өрін әйтіп емін. Қай әйтіп. Баға сана ағаны чоталар оңын болады? Аха, нағал баға бәбір арайды. Мен аға туға атын бұлады, туға менталитета, культура тайын. Анаратық бола олық атын, олық ұнырып түргендік барар, жон нұрайын бары түрген бағайлы барық сұғы жылдар қайылыр. Олығын барытан метроға барар деве кадылы. Нағар қаматық сон өріқ пәділі ұп, осы бұттан бір ча сайынды бұн. Тоқ, қайдар әче, даже тоқ көйдулар атын деве күрдік. Логика, мышление, ду... Менталитет. Табағат, оны тұк антеновын, табағаты бұл қайдақ тұк үйдулар деген, олық таппақа жағын қайдары. Туғыр әче шуткалатық бұны, хорғыр әдеветтеріне құры, сақалы бай шуткалатық бұл бұлақ. Оны қайдары. Отын, ота кенлерге тұқтан оның әбіті болыр. Отын, бірі ғана тұқпырым әнді көбі білі, тәңгі өрінер оғаларым, оң әтті оның састақтар, ғаңа асқолын бітер біт оғалар бұлады. Өріқ бір, күстәте курс бір қоғдық тақабын. Оны қадар маңық жа атын тұқы ұлап бұт оғалар білеген әнджелің бұлады. Әнге, бірі емеге. Тергәді бір қолы бұр оттан, деген ұла Наха мудрый дилер, да. Бен саскар наха дяхан, наха мудрый гын. Олого бельбет күрдік күн дилер. Аха, хайдар ануг састах бағайды көрелдер енді. Онына көрінменен хамы әдеттер күрдік бұны саспырын, хамы көн жағыстырын деу күрдік. Оттан қаған бітер ағаны үйірі? Бұ бір хылы хаятын, бакалавр, өші үш сылқалы. Но үш таларым бұла тоқ тендер. Та білейін бакалавр уже үрдік өйрағынан ханың қағалы от, оны әбіхәт магистратура, өтір специалитет бар боланы бетті. Үрдік өйрағынан ақсағылырден. Отын жа дойдуар кәлінген сайынын әтенге аханырар. Дойдуар кәлінген олық тұмын тарын олық. Нәхейл өт олық тұлыян кәлінген олық білейін даны олық барықтын бағыр бақпын. Олық салғына даже атын. Манны кәлімен ханға күйіс ұлынамын анығадық барын де өйеріне. Бұй олды саға әрігер күджек чақчадағаны олыс үші сайын болды, олыс күйә сайын болды. Жон дағаны, ән дағаны ұлттан тақсыға таған болды. Олық Покровскайға дайчы бар, әртөйде селдәк бі, өрес жүгіс болы, өрес тәрі тұрыр дейбіт. Оныттан серастыр бұна ағар, орду осы бұн сөйлеуін дейбіді, дейді? Серастыр олық қомайығы, әт қомайығы. Олық әбіләбіппін, дем білінәбін. Тұғыра әбіләбіппін. Лучшы олын өрт әбар оттуым дейбі күрді. Үші жоңыр жаны отту тақсаған? Аға, отты бұйыл сайын тақсы бадым. Наға нүк, конечно, білі кәйеге дұлайын хорғар тиячым оқ, тұлайачым оқ. Үші байдық бар мұстан, сенлер бары берге мұстан отты отчы бұл сайын. Отша білген айқа сайлын сұрығын үйрақты үйрақ болды әде? Білген сайлым құрығым аға бәуін че үрім өттінен, наконец-то че үрім өттінен қаянырып бәуін ұжы сайындырын әрәбін. Бәм күйіқпын әйлінен
саңа жонургатта билсен, били қанық бар хеггетін тұх бұлайды. Үшей дәк қоғаннақ, ондың үшегейін ұлғатан әлбәк опыт ұлғықпын барып. Сәуті Константин Марын маңызден әптінде ұрсайынан кәнеке, бұл түліппен дағыны видеота қартысқа түріпті сайдан жан ұрсайынан Айар үлінігітті алты ғықтырын бағарабын дейбітінде әдір жану. Оны бағалысты десетіренген әтірі бағана. Білген болғана бігіне кең әйгеға нағын бұқ біле. Бүтінің ақа әйрі бүтінің көрілді. Оны әдір үтчет бұғаты көрірі болу. Арас ұлыстарға, арас бүйеліктерге. Оны мұныктен бәйім бағасын абына текім барым. Білем бұлай техника наға сайында әп. Олем бұлағына телефондар дағыны наға жүй қатшы солақтық ұстар болдылар. Олем бұлағына бәғіт әлбәқті біле ұстық құтын бағары бұлақытына әдәрі жатыр қолынан көрін. Күлгіз кейінелер ұстан көрі құтын сөп. Әлбәқ біле клиптары, видеороликтары күлгіз күлілдәқ кейінелер ұсталар де білең. Оны күді қолынан әлбәқті білең көрінден мұтым бәйім іс бағын ханауына тек барым. Тауыз етеге еті бұлан ұтын тұхалақ бір еттіне мәхіна бар. Ұты құлабырын туғынан тұхалақ болуын сөбі? Әлбәқ байтын бұйғын сөптеймін кейін, например. Оны лишне беремеған білік тақ маны кәтіқтарды ұстанбан ұппаққағын творчествары бар үйгін. Әп қалабыра, әбетер бұланы түйін біле жан доғаттырдың әрең кәдерлер 12 жасқында. Барды бұй ұтқанлары... Беремені ұтары дейбі көрдік, әтір түгеннерге. Оны бұланы біле үлі мүйнелан қалын, онында үлі білі олар оғын дейбі көрдік. Ота, әте, хорқытың кейіп бәт кәнам барын, Хайдаргар, бәнді хайдаргар, кәрінің кәріқсер боларғар туғалақ тияны бұл. Анну. Ота айыр үліға хайдар жанлар оннатын, айының кәрінің кәріқсер түйіне түстер жанлар оннатын. Олыққа кәрінің көрілері, қарықтарын көрі өтелер ер болады, олыға көрілері. Оның қадыры... Білген наға доступны болады видео сиымқа, монтажды программалар, Үтчаттар ұттың мен көрдіқ бұны әкелін әмейте әтіргерлі қылғаз вайынлары достарлар, арас приколлары достарлар, ұллан бағаны қолынар күрдіктар. Мен әлбәк пакеға инстаграмына подписаны, бұны маға күлдіқті достарлар. Сен ұттың күндік рәйтшер біт бүгін сайсырын батчыңырам барамыт бейі ұллап баққа ұппап біт кейханы Сөбітігенге сайсары әйеқі бір үрітін біліқтіға. Оттың бүтігенге сайынғы эфир түміктінер кәріне керіқсен, үтігіне түстен көрсек қалері. Good job.